Hmm. Je crois qu'aujourd'hui je dois aller faire les cours. Ok. Bon, allez, c'est une journée aujourd'hui qui commence. Il faut que je me prépare bien. Et je pense que je vais sortir, pas faire que les courses. Je vais manger des céréales. Bien, je sais pas. Non, je pense que je vais juste me prendre un yaourt. Une petite glace du matin aux fruits. Ok. On coupe ces petites fraises trop mignonnes. Mais bon, là j'ai sur super faim. Faut que je me dépêche en plus. Parce que je dois vite aller faire les courses avant que le magasin il ferme. Ok. Bon, ça c'est bon. Je vais manger un petit peu plus vite. Hop. C'est tellement bon. J'aime trop ça. Ok, bon. Je vais aller m'habiller en vite fait. Il fait chaud ou pas aujourd'hui? Ouais, ça va. Bon, allez, je vais m'habiller. Ok, bon, je suis enfin prête. Oula. Ça c'est bon, je pense que je peux sortir. En plus, je vais aller à côté de la plage puisque mon outfit il va tellement bien avec l'effet plage. Donc c'est parti pour la plage. Ah là là, il fait tellement beau genre. Enfin, j'aime trop. Ok, alors, je prends ma petite voiture. Et c'est parti. Là, ça n'a plus aucun rapport avec la vidéo. Je fais juste une pause pour vous dire pardon parce que genre ma qualité, je pense qu'elle est pas super. Ma façon de parler aussi, genre, enfin, il y a des trucs, voilà. Comme ça, ça veut juste dire, c'est parce que j'ai pas de Robux pour m'acheter des maisons à Robux. Donc là, j'utilise des démos de 10 minutes. Voilà, vraiment un truc de la hesse. Donc me jugez pas, s'il vous plaît. Merci. Bref, là, je dois faire les courses. Et d'ailleurs, je vais changer le... Faut que je change le temps. Qu'est-ce que je fais? Ok, bref, je reprends. Ok, alors... Normalement, la voiture, elle est bien rechargée. J'ai pas besoin de continuer à la charger. Donc, on va faire les courses. Juste là. C'est bien le seul que je connais. Et peut-être qu'ils vont en ouvrir un nouveau ou bien rénover un peu celui-là. Parce que ça fait longtemps, super, mais genre super longtemps qu'il est là. Et il serait peut-être temps de le changer. Bon, moi j'ai pas d'enfant, en tout cas pas encore. Donc normalement j'ai pas besoin de ce chariot. Alors sur ma liste, il me faut du sucre et de la farine. Voilà. Ça c'est au cas où quand ma nièce elle vient. De la sauce.
dites-moi, est-ce que vous savez où est-ce qu'on peut trouver de la sauce? Enfin, genre, je dis pas au courant, vous pouvez en prendre. On prend de la viande, du poisson, du lait et de la dinde. Je vais aussi prendre quelques fruits et légumes. Ok, je pense que ça devrait suffire. Je vais aller dans les caisses automatiques. Hop. Ok, c'est bon. Allez, on y va. Je laisserai ça dans le coffre et je vais direct à la plage. Donc, je mets ça dans le coffre. Hop là. Oh là là, ce coffre est compliqué à fermer. Mais j'ai tellement hâte de voir à quoi ressemble maintenant la plage. Genre, ça fait super longtemps que je sais pas aller. Alors que j'ai littéralement une plage, genre, juste à côté de chez moi. Donc, j'aurais dû y aller beaucoup plus souvent. En plus, les lundis comme ça, la plupart du temps, les enfants, ils sont à l'école. Bon, là, c'est les vacances, donc logiquement, il pourrait y en avoir beaucoup, mais il n'y a pas de monde aujourd'hui, donc ça me va. Et juste pas du tout le monde parce que je suis dans un serveur privé, mais c'est logique parce qu'il y a des fous partout. Ok, bon, je sais pas trop où je vais me mettre. Ok, bon, avançons et je vais essayer de me mettre au fond là-bas avec un peu d'ombre. Parce qu'aujourd'hui, mon but, c'est pas trop de bronzer, ni de jouer toute seule. Je vais un peu me dépêcher. Oh, ça fait trop du bien de courir comme ça sur du sable. J'aurais bien voulu me baigner, mais je ne peux pas. Ok. Bon, je vais faire un peu d'exercice. Puisque je suis toute seule, autant en faire. Hop. Je pense que ça, c'est très bien et ça me fait beaucoup de bien de le faire. Voilà, juste à côté de la mer, c'est parfait. Ok. Bon, en tout cas, j'ai plus beaucoup de choses à vous dire, ni à vous montrer. Je continuerai mon yoga tout à l'heure. Et sur ce, logiquement, je vous dis... Oula, petit problème. Bref, je vous dis au revoir. Et d'ailleurs, vous notez combien cet outfit? Et c'est pas trop beau. Voilà.